Kolombai ka taute buksona tini norong dipok entertainment YouTube channel taute buksong tini hain hai kisa jora nawi phaika norong thani kok sanan bagoi belai jora short ambu samung ro khai nangma bagoi tam kai belai kai tirprani season belai kai hambian nuk jagoi tongo sini borok khak laimani nasle laimani obo haimang nuk jagoi tongo aboni bagoi belai tongmali bagoi ma phaika sini Haridhan imani baksa bono haprreng rokhino bo jora jora bo social media rogo nuk jagoi ja sapikai Tiprasa kotmani bagoi baksa borok ajai rong nai botongo obo haini bagoi bin nok rok Swbai rikani khanawo obo rok le chaya belekino social media rogo kisasok chaya rok romja kakai chaya rok hini mano shawi mano amso bai nok rok Swbai mani thangoi mani khani rok luksam khaimani abo belai chaya sini Tiprasa ni bagoi no sini kongbar ni bagoi no amso belai asle laiman jaga uta thangdi tolawo uta klaidi abo sini Tiprasa rong hinu bul tongo sum buni chukli bai abo hai samung ta khajatu je safan khaito sini borok kisa hojak mungbai oba hairono ta khaijabadi buni nok Swbainani Gari Swbainani malkong Swbainani mani khani Swbainani abo hai belai chaya klayo abo sini kongbarani bagoino hambia nung je sokpanu jolidi kintu nok huk rok thangi Swbaimani mani khani Freeze TV abo belai khainu chaya abon bagoi norongno angko kosanan bagoi jiphayutini haprreng bo je sokpanu chaya chai tongto boxini bukung bara bono kha methaboi logi tuinai krui bobo sini Tiprasa no songoba ke thamsa mangnai bo jora jora o bini chamani bo chai ui tongo haiban chung oba hairono joli laya oi tekisa bo sango thangai kaham kai asulai salaioi chung bai kai thanchangni manno chung apun si wansulai kok salai kai belai chanai yakte salai mani bulai mani malgung Swbai lai mani nokhuk Swbai lai mani abo kuno mottei sojjongya amu sojjongya abo hairok ta khajabadi abono kok kosanan phayo salai manu kaham hamya kutugui mano buhuk bai kento yak sok samane abo belai saya abono no bujongani bagoi phayo sung hanchik krisa chicken chacha sung ekdom minority Tripura hawo sung population no kom abono sung mansugui samongma khainai sung dopano phiyoknani musong joporong dopano hamjangma bagoi jotono kok sawo boba heke dopa yoknai boba heke dopa phiyok jangnai ajagawo satanile ngui bumani chaya ba Swbai mani saya no khuk rok Gari malkhong rok Swbai mani abo belai no bol abono no kok kosanan bagoi phai takte busang bes kisu sanani musungya abon bagoi norok thancha tongdi thancha kai tongdi je thancha phayarano boba heke thanchao tuimannai hamjang mumari nai chung hamjang muria kai phaimia chung joli lekai bobu joli nai abo tabo horsi nango aboni bagoi no tabo Haridhan tahuk bojoli jagoi obot tuirono tebo cash khaibe kai sini borongni chaya nuk jago cash rok kai abo kutoma thanglai ka rang puisa rok khorchong lainai paisa aboni bagoi no aba sigan mikan no cash rok dile ta kai chanai aboni bagoi na ang barbar sawo chung kisisa lai khama lok lainai kisa bai no hor tung lai bokra kharap lai thang kharcha te korchano bulai mani nok Swbai lai mani cash khailai mani aba hairono bondo ma khainai aba hai asar sa chung te thanchang ni maya chung thanchang na ningke thanchani lama obono chung ma hamjak lainai kubui ma tongnai khama lok nai kaisa borok haima sai tongphano bono thangoi phatcha bonani nok Swbainani nok soksainani malkung Swbainani mani khani Swbainani abo kuno mote chai amjago ang bahai jak norok bu comments to suidi tei norok ana hamjagoi tongmani stay support khai tongmani aboni bagoi pai phele hambai tei khulomung ya puru norok bai kan support khai tongdi te hamjang muri tongdi te ani o video no share khai joto lukrono phumnan khai tei next time rogo tini Haridhan takuk bu obo hai okrok satari rogo kisa wansu ki sakai chanai buba karno nungja sanpan haima sadi buba karno at least haima rokta sajas di jotono ain sibu baksa ain sipano o ain ni bisingo joli jagoi baksa thui kaja usini borok obo hairono no sawoi jemun chaya samongo thangyagoi kahamni bising tui salai abono pairi ma khai belai chau obono nangno no kok kosanan faida okte buksong norok sob somoi no wansuk dikisa wansugoi busang rogo agnan khaidi belai chaya lamo thang kai abo boini do farok bo muni nai sum tekisa khamalong nai boba gara to samung khai tongo jamansak chai togui tongo boba gara Tiprasa no phiyok nani bagoi kisa ko ekta liter netar rok ungui mano hamya ba bini wansung ngal ka thinking thang mano abo hairon toi sum joli lai fatcha omung sitrao thang kai abo belai chaya lai bulai tok layo nok Swbai layo thangmani abo belai chaya abo hairon bondo ma khainai sung abo no kok kosanan bagoi si phayu kebu ani kok no negative ta wansuk di ang norong na hamjago jotonon hamjago positive un tongo norok kaham tongdi susto tongdi kaham kai mili tongdi hamjangan khai di mothak tani jotonon khulombai kha